1 minute. Ew, who be this one? Say you dey smell. Ew, I can even perceive your odor from here. Kush, Kush. I don tell you this thing before. You dey smell like this, and you wan stop woman, you wan make woman answer you. Na wa for you o. Oya, come make I tell you. Me, I get legit plug for perfume. The name na Dontus Perfume Oil. E dey for number 22 Gbadebo Street, Ojota, Lagos. Omo, no, they dey legit die. Original perfume na dem dey sell o. And if you spray am like this, guy, any girl wey you talk to, they no answer you. Make thunder fire. Hey! I swear. And again, make I tell you, dem dey sell 50 mil, 100 mil, 200 mil, anything wey, if you even start am as business, you get work. You never even get work and you find woman. Make I teach you work. See this girl wey dey come now. See as I go take talk to am. Hello, excuse me. Fine girl. How are you? Abeg, you dey smell, go baff. I thought I go go the shop now. E be like say this one don affect me with im odor.